Tuis Oisín Vallely, tá gá bhliain déag díos agus sheanann na Píb Uilleann. Is brala bheith seit na Píb Uilleann mar is brala ceol, buine mar tanmhais an piano bhliain agus ceolhaint. An purtas arlam na Píb Uilleann ná na formáil lasses. Gaim chuid inspioráide ó mo uncail a sheanann na Píb Uilleann agus sheanann gContae agus bhliain freisin is clann ceolbhar sinna. Tá uncail mar bheall den bhla ceol lúnasa agus ba bhrealam bheith mar é láigean. Thosig mé I cheann na Píb Uilleann timpeall 2 bhliain ó shin. Bhí mé iad sa rank agus bhí mé gContae ag tuairteardam, thug sé ma chéad ceachtam na Píb Uilleann. Tá má haint ó shin. Chuir an fuacht isteach na Píb Uilleann. Má rion siad ró ór, cén siad as tún. Seo chunas ibrion na Píb Uilleann. Dús sheanathair isteach sa buileach, tríd na Píb seo agus isteach sa mála. Gin tain sé tríad an fad nó an reed agus isteach go dtí na seamsóir agus déanamh sé an fuam. Tá cháil arbachan mar ealaíontóirí agus ceoltóirí. GContae agus mo uncail go háirithe tá an cháil orthu mar ealaíontóirí.